Pano panyasa voice box funso ndila kuti kodi amalawi chabwino ndi chani kuti IMCP apitirize kulamula kapena zipani za DPP komanso UDF zikhale pa mgwirizano ndi kwachotsa IMCP pa mpando. Mkuluyu wachikonda chipani cha UDF akuti iyayi ulendo uno palibe za mgwirizano pakati pa chipani cha UDF komanso DPP chifukwa kuti anthu aku DPP ndi anthu odzikonda ndi anthu osayamika. Ndebola ngati nkutibera atibere tonse tikhale padzuwa tonse tikhale ku opposition kusiyana ndi kuti tipangenso mgwirizano ndi chipani cha DPP. Nde mutuza maganizo anu mwachizolowezi in the conversation below pompano panyasa voice box. Apa basi apa mmene zililimu aliyense wina aliyense chikwanje winanso chikwanje. A DPP inu ndi anthu ausiru, ndinu anthu osayamika, ndinu anthu oyipa mitima. Munatitembenukira titakuyikani pa mpando munthu wanu ndingoti alomwe ndi anthu oyipa basi. Tinakuyikani pa mpando kukuchitirani ife Bakili Muluzi akanatha kutenga ngoni olonsena olondani kumtumbuka nkuyika pa mpando paja akanawina. Nthawi imene ijayo Bakili akanatha kuwinisa munthu wina aliyense. Koma ifeyo pofuna mwina kukutengani iniyo ngati makhazini athu anzathu achiromwe maneba takulira limodzi timakwatirana kumene kuja limodzi munakatembenuka nkupanga chipongwe chimene munapanga chichi. Munapanga chipongwe chimene chijacho ife sinapange mphulupulu sinapange nkhondo tinazisiya kuti basi chabwino munatimanga period yanu imene malamulira kutimanga kwamanga president athu Bakili Muluzi chani kupanga ma promise ototithana ndiye DPP UDF utithana nayo ife sinapange maputukutuku ena aliwonse ndi zina zotero. Okay, ndiye inu kupezeka kuti chisankho cha 2019 chija munabera mmene munabera muja iniyo palibe chimene mungakane masapota onse ambiri amene ali ku DPP aja ku Eastern Region onse aja asanadziwe kuti kunja kuli DPP imene ankaidziwa ndi UDF. Choncho masapota anu amene muli nawo ndi former UDF supporters ndipo simungakane zimenezo. Ndiye chisankho chija chimene ankaendesa amayi aja akuntchewu awa kamati ndani zina zimangoliwala chitabwerezedwa still if UDF tinazichepetsa nkunena kuti okay maneba ngakhale munatipanga chipongwe koma tiyendere limodzi poti mwatero tiyendere limodzi ife tikhala pambuyo tipangira limodzi kampeni. And kampeni iyo amene angathamanga ndi atupere uja. Ngati pali mbuzi ina yakapa pa imene inganditsutse ineyo inene kampeni amene ujayo wa alliance uja za alliance zija wachibwereza uja kampeni amene ujayo ku alliance ya UDF ndi DPP amene amathamanga pena pali ponse ndziko mujopanga kampeni anali ndani atupere wairo akudziwa kuti ineyo si president pamene pandifuna ndiwinise a president angawa ankolo angawa abambo angawa apita muthalikawa anatipanga chipongwe inde koma tiyenderabe nawo limodzi zinangokanika still ube mmafuna kumapanga zinthu zonyoza kufuna kuononga chipani cha UDF. Ndiye pano zikupweteka chifukwa chokuti atupere nonso pano zokupasani ulemu zija zimene amakugonjerani nthawi zonse zija wasiya akupanga zake ndiye zikukupwetekani niyo mmayembekeza kuti mwina atupere abwera mopusa mmene inuyo mukaganiziramo ndi chifukwa mukuona kuti atupere wayamba mwano akupita ku MCP akupita pa chisankho ichi chingati MCP kuli kutibera atibere tonse inuyo muluze ife tiluze palibe vuto chifukwa inu ndi anthu oyipa mukanakhala inu anthu abwino andithu anthu oti olungama zochitika mukanatha kunena kuti mukuza chani madala wadito atani akula koma zimene tipange poti mwanayu last time ija anatipanga support ifeyo kupanga kampeni chani anatsogoza mkuluyu zimene tipange mkuluyu ngakhala ali wokalamba tingomupempha kuti akhale nawo mgulumu akhale ngati vice timusiye mwanayu tipangire kampeni limodzi mukanaona MCP chabwezi kunjenjemera koopsa koma pano pasi kunjenjemera chifukwa chakuti inuyo gulu lanu lachina namalomba kumene kuja ndino anthu aucheni ankhwizi ndi anthu aucheni akaduka kwambiri ndiye mukumadzitama kumukuona ngati paino nokha mungawine chipani mungawine 50+1 ndiye MCP
apapa ni mmene zilili ife panopa ndi zipongwe zimene inuyo mwakhala mukutichita ifeyo inuyo a DPP inu zipongwe zimene mwakhala mukutichita UDF akuli bwino no even MCP yo iwine zichita bwino atibere tonse tizikulukutika ku opposition ku zaka zina 5 iso chifukwa ndi anthu oyipa inuyo simumayamika iyayi yetu